tini jompo stadium je sengoro basala jak karun tangi basana nangka abo serai ke seng khaimana nemu songo je sini jompo area ni joto jonogon rok abono tabuk serai ke tangi basana nangka bo karun tabo hor ni bisun rok sigla rok press meet khayana nangka amno serai ke sai khnar ge sini jono sadron nok joto no saimanai bo karun basana nangka hambai belai ke jotono sari joroni hamjangwatai kulmuya faro jotono kai ka sini joto press media ba electronic media ni joto takuk sungno sung tini oro nungso family karon omono ekta no norok nukhna tini je sini local ni no sini MLA tibramo khane ngai sini mana babu tai kichu bongni leaders tibramo khane ngai borok je tini je थानाय किछु कয়েক दिनो जों सिनि जे तागरजला मण्डलीबो खाखफैनो जों सिनि जे विधानसभा खबजाक सिनि जे जम्पुइजला प्लेग्राउन्ड हाइगो सुदैना स्कुल ओ स्कुलाव जे माठ ताबुक सनामजागै दंग फुटबल माठ ओ माठ न जों कয়েক दिन फाइने विजिट खाइनाय फैया विजिट खाइनाय फैमानि जों नगो फिलो जे कुनु सामखाय दंमानि जे और फिलनि जे साममानि किनि तुइ सामखाय जक दंमानि joto manai hamya abdibe mang senam jagai tongo moni bagaino seng kongma saka bongni je samung nainai haikabo engineer da oro tamo tong site manager tokori hino je or je daikto manjo borok bai seng kok salaikya kok salmen bising tei norno je samung khaimani je o mani rok hamya o mani rok bai khaya tongka belaino sanai jodi norok obo samung khainani thangkai tong hangkai o samung norok aboto ba thakdi norok samung khaina nge mani ka hamtui khebaidi tamni hingkai oro chini local area chini jotono srai khonai tongo haikabo sikla tongo borongno oro to जों mat kaham khai sanamai mangka borongno bol thungnai borongno joto chini youth ni bagai kaham ngai tamni hingke जों khela jotono dorga nango जों sikla ba chini srai khonai जों khela dula bai khe जों toni mangha se chini bagai belakhe kaham go tamni hingke drug srak rok bai kobulia toinai jotono जों baite kaham ti sei manon aboni tinyo जों o philno baite naithogi chariti sei manon hninai जों oro kisa seng phainai jogojog phainai je samkhainai bai kok khai saini salangka hingke tamo khonangka tini je reaction tamo phaija borok seno tamo nei saka mane seng tamo kichu seng 15-16 jon phainai seng oro rang sat bo hai boire sere ophai kunu omhai kok sau kintu abo joto mitha bas joto tatalo kok o kok hingkai abo ব্যক্তিগত excited ke kok sama haijkalayo na je sengbo to nijini area sengbo to kuno kharap ba je kuno samung khainani thangya jotono nijini elaka no samung seng kam khainara mangkase sini thinango seng kam hunjangnai tamne ke sudu oro sudu nina ani hniya seng abana angkok thaisa kesana musungo joto lukuruno seng nayo nijini area development thung jotono seng development khasa seng jotono seng sin local jotono seng tekisa keseng nai haikabo sini elakana develop khaini seng naithokai tisari manai thinango sini sareng thung khoneng thung joto je tongnai jotono seng tekisa keseng khainai seng tisai sini area na develop khainai ikoi manani thung asno hambai kuno kogro tongnong thani seng nai ro hingke kisa khana mani je oro jagao material ma jagaro double gate ro pipe ma jagaro double gate ro aro correction choli uni seng khana ka je kas khairena no apni bagai khoroksa MLA engai bo aboti kaham local lok sikla rok kaham kas khaiting hnei oro naikeni check khaine bima jaga ba bo khoroksa MLA tetei bo te check khai nani nango hingka jaga tini bo bahake a je kas kam khaijin sapani no bo borok bahake abo dushi roi beri abake press meet khaikya abno kisa kok dar ke sai khnar ga de bahai abo belai hambai কয়েকদিন sekang seng phaikya oro je sini sudaina memorial kaisa sini football ground ba football mat abo belai sengbo kha tongthokjak karon sini o amchayo abo haije mat kahaman man bagai aboni bagai seng koyekjana abo seng oro khogoi sekun lab kare seng tatal saya seng kubi baina thangnai kok hingkangke abo haino কয়েকদিন sekang seng phaiye je norokni o je manai je company ni manai tubi khane nangmani a mani bai tamngi o samung khlaisai geseng abo simse seng payo কিন্তু ও জায়গা সং কক খানাকা বা তিনি ও জায়গাও সিনি
MLA बाबु सिनि बिश्वजित bo phainai sai thangpaikya kisu chrai pororok phaiui o jagao o samungno bada bigeno khaipaika mana khlaipaika abo hai kintu o jaga sung nukmani je pathorongtheng je tolao pipe phopmaningtheng borok abo busuk jora sia sung saimanya nai thangpaikya sung busuk jora saimanya abo sung saimanya kintu sung nai thangpaimani borok company ni je mal tubuinai sungor samung khlai dinise sung borokno sapaio kintu a jaga nukha borokno pipe papai tubuinai borok yakbaini rara uinai filter snamui tolao phobo abo bai sungtui kaham ka thangna thangya abono kintu kaham ka samung omoto sini bobishot ni aboni bago samung sung kaham ke khlai thang de hinese sungo jaga sapayo sinor kono rang puise ni bagai ba kono sunga jaga ekta kisu manane bagai sungo jaga phaimaniya kintu sungtini khanaka oro kisu o area ni no bororok phainai o jaga o sini je sikla botol rokno kisu obahai samung pata bigeno khaipayo hai khaipayo erai khaipayo kwbangma koka saka aboni bagai sung obono koinai area ni joto takukte bukhoksono local ni bororokno sung obo kono pata bigeno khaipaya o area ni samung kahamungtheng o area ni samung company ni manibe khlaijakna nangtheng o area ni samung tebu naithok kwchungtheng aboni bagai sung o jaga phaimani kintu sung jodio no 2 number mal baike samung jodi khlai tongo hungke sung abai khlainani bagai jora raklak asukna hambai hingga ta kaisa kok kisa khanamani bu joto sei khaimiya sung khanamani je o je jompoi sudoni school je stadium samjagai tongma jaga o jaga o upor mohol ni theke ba rajyo ni theke kebono kono mane kok samung tora tong oro phai je check khainame duplicate kam khaimani bagai kebono minister hoite upor mohol theke o jompoi area sin sikla rok je oro tongnai rok kebono kok samung to tong abdar je saikna Una kamar kare kau teh, ni jadi kumba. Si final lima bahida.